borok bai koburu prai 90% mili tongo phia chung jara molsom halam tong nai rok 0% phano kok borok bai molsom kok ba halam kok milia hai phano chung kok borok langus di bagai chung fight khai chini molsom buja gai tongo takuk tai bukuk song regang jing hoi regang anjing hoi tam khorang chikin sela jotono no phungkaham belai ke no hambai tini second day session of first plenary section tini ni oro phai manjak phaijak chini most senior leader rok ex CM ex MDC ex MLA tei oro chini LOP sar onemes sar tei oro EM CEM MDCs tei YTF ni Central Committee ni President TWF ni President Tripura Mothani Block hoite phainai tei chini sara Tripura ni oro participant khainani hinai phainai rono ani kha kopur bai chibai tai ani hamjang ma ya pharaino ang tinini ani topik tino ang kisisa kok sanani chesta khainai tinini ani topik ongkha once a warrior always a warrior abunuti ang kisisa ang noroni thani sanani chesta khainai kok ongkha puila no ano ani biography no kisah no ang sai khnari nai je regional party ba je tabuni ancholik abo puila 16 June 2009 ani parawo saitol hoy molsom hinai aro sini borom genang tabu bekathang tini ni present president Sar Bijoy Kumar Rangkhol ni yak bai ang 16 June 2000 ang regional puila ni movement khaimani abnu tiang sanani muchungo takuk tai bukuk song nung once a warriors always a warriors angnaning khangkai chung tama khainani nang abo chung puila ma bujinai tini gobang machung rajnitik dolo nugo takuk tai bukuk song chini je ideology je chini imang je chung manani bagai fight khaimani abono pogrinani bagai dirgo 75 bosor joratoi wak basabai un basabai nini rabar charabai femlok jakte tini o condition chung kalai tong karon chung once a warriors all a warriors ni khati chung samung khlaiani bagai tini divide and rule policy ni kulugai chung tong takuk tai bukuk song ang tini sanani muchungo judi nong once a warriors always a warriors ang naning kangkai nini activities tai nini o wansuk mung abo stir khai maton nai takuk tai bukuk song ang tini nugo kebang maoro chung bai chung bulai rinani toklai rinani bagai cokranto kebang ma tabuk kelai tongo tini ang sanani muchungo miani JSPs kenawai chini borom genang EMJ Baburanjan ni kok kenawai belai keno dukhu nangai tongo takuk tai bukuk song kok borok bai koburu prai 90% mili tongo phia chung jara molsom halam tong nai rok 0% phano kok borok bai molsom kok ba halam kok milia hai phano chung kok borok langus di bagai chung fight khai chini molsom buja gai tongo takuk tai bukuk song amdo kai jeng sabdan ma tong nai chung chini nahar mung Greater Tripura land mayasak chung chuba choli chung thanan nang nai takuk tai bukuk song kebang ma oro chung nugo বিশেষ ভাবে ang dolai ni kisah kok sanani muchung takuk tai bukuk song buila ani rajnitik jibono 2003 hoite 2008 অবধি chung ancholik chung BK Rangkhol no 5 বছর chung MLS namkha amoni pore 2008 hoite 2013 পর্যন্ত bono MLS namkha শুধু ambasaya chini dolayo prai ST 4টা সিট tongo takuk tai bukuk song 4টা সিট obo taklai 2023 3 জন MLA nokhori chung phunugiri kha takuk tai bukuk song abono once a warrior always a warrior aboni ortho no takuk tai bukuk song
Ang bagay ang tini sanay je chungno kabang masawo pahari chung yes chung pahari no chung o paharo no tongo chung o paharo no tongo o paharo o hatay o hapung kuchung tongoy no chung olani bolong di samung chawai bolong di tuisa tuimani a chawai chini chuchu song chini bora song tuimani o paharo no tui thangbai ka takuk tai bukuk song ang bagay chini chuchu song ni o phola tabuk bu chung no kitingai tongo o pahar no keu chung no segai magalak judi segai nananing kengkai borok kethang tongai manggalak takuk tai bukuk song o pahar chini o pahar o ADC elaka chini no nai abo no Greater Tripura land no nai takuk tai bukuk song ang bagay chung abok chung awin bagay once a warrior always a warrior nang nai tai kay sa paitha ko ang sanay takuk tai bukuk song chung no Maharaj ni tuidun Mumbai tini kebangwa thansa ongai neta kaham chehra nogoi belai kheno ani khak chang khata khuk tai bukuk song mane chung 2000 son ni simi je rajniti khlaiman ni bising tai chini original patno 3-4 tukra khlaiman ni pore tini 2023 hai na hai ang borom ganang gauri songkor no nukha borom ganang buddhu no nukha borom ganang onimesar no nukha borom ganang kebangma chini Mewar Kumar Jumatya song nunuka abro thansa takuk tai bukuk song age chungno vibranto khlaimani diwat and rules policy khlaimani piring poroi khlaimani no tini bubagani bising tai thansa ongai leader rok ni mokhang chehra ngmai bagai ani kha belai tongthoka ang bagai brown bagai pal khaya phakhok lon nai takuk tai bukuk song an bai ang koklok bisi salia karon ora chini senior most leader kabang ma sanai tongkho brok ni khukti chung kaham kok khanalai nai abono ang nayo once a warriors always a warriors ang naning kangkai chung thansa kai ma tongnai tai chini na harmung ek matra ongnai Maharaj Bubagra tai Greater Tripura land chung 100% tupnai hinai sawaino ai okok kisi sawaran samani mathak sinai jotono khulum ka hambai Maharaj ayu loktong Triprasa ayu loktong Greater Tripura land dakti manthong hambai